Uyu ni wa mwanya wo gukurikira amakuru ya Radio Haguruka yo kuno munsi wa mbere igenekerezo rya 18 myandagaro umwaka wa 2025 banze ndabahe mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho muherereye kuri micro muri kumwe na Jewe Arine Munezero muhinga bw'ivyuma ndiko mfashwa na Giselle Manirakiza mere ku ngingo nkuru ziyagize wishira hamwe orikome rigwanya ibiturire hamwe n'abanyonora ubutunzi bw'igihugu barashima umugambi wo kubaka ibarabara ry'indarayi rihuza Uburundi Tanzania na Kongo iharaniye intwaro rusangi ariko muri iryo shira hamwe barafise amakenga kuwo mugambi ushobora kudashigwa mu ngiro nkuko hari n'indi migambi yaherutse gutanguzwa bigahereraho abanyagihugu b'imatana mu ntara ya Burunga ntibagira amazi bakavuga ko badatahura ahaje amafaranga y'amakori n'amatagisi bariha bakagira amakenga kayo mafaranga yo banyuruzwa mu mpera z'aya makuru murakurikira ikiganiro ineza y'Imana aho gishimikira ku ijambo ry'Imana riri mu gitabo ca Yobu ikigabane ca 18 mu kanya turaja ku nkuru imwe kwayo. Ndasubiye kubaramutsa nongera ndabaha ikaze abanywanyi b'umugambwe MSD bo ku mugabane wa Buraya kuri wa gatandatu igenekerezo rya 16 myandagaro umwaka wa 2025 bahuriye mu gihugu c'Ubufaransa mu ntumbero yo guhimbaza isabukuru igira 16 umugambwe wabo wemerewe gukorera ku mugaragaro inyuma y'indyane za politike zadutse mu Burundi mu mwaka wa 2015 ziturutse ku kiringo ca gatatu c'umuhisi President Petero Nkurunziza kitemewe n'amategeko ikiringo kitashigikiwe n'umugambwe MSD cyo kimwe n'abandi barundi babona ko ico kiringo gihonyanga ibwirizwa shingiro ry'u Burundi n'amasezerano ya Arusha ryakomokako ubutegetsi bwa CNDD-FDD gaciye bubuza amakoraniro y'uwo mugambwe abera mu gihugu ariko abanywanyi ba MSD bari mu bihugu byubahiriza demokrasi amakoraniro y'uwo mugambwe arabandanya kuba mu makuru yacu azokurikira uruganda rwa Radio Haguruka ruzowashikiriza bimwe gwashoboye kumenya byavugiwe muri iryo koraniro aho byari bihagaze ku butwari bw'abarundikazi mu rugamba rwo guharanira intwaro yubahiriza amategeko mu Burundi ubwo rugamba rukaba rw'abarundi bose haravugiwe kandi biranga intwari y'ubuntu hamwe n'uko Burundi buharanirwa butegerezwa kumera ibibazo bitari bike navyo nyene byarabajijwe. Mwari mwavyumvise mu ngingo nkuru umugambi wo gutanguza iyubakwa ry'ibarabara ry'indarayi rizohuza ibihugu by'u Burundi Tanzania na Kongo iharanira intwaro rusangi ngo wari ukwiye gucushigwa mu ngiro vuba ngo kuko uzotuma imigenderanire iri hagati y'ivyo bihugu itsimbatara ivyo bishikirizwa n'ishira hamwe orikome yishinze kugwanya ibiturire hamwe n'abasesagura amatungo ya leta aho basaba ko ho kubakwa ibarabara ryiza kandi rikomeye ariko rero muri iryo shira hamwe barafise amakenga kuwo mugambi ushobora guherera mu ntango nkuko byabonetse muri kahise bamwe n'abandi mu bumvise ivyo bivugwa na orikome batomora ko ibiturire biranga abategetsi bakomoka ku ntwaro ya CNDD-FDD bitobakundira gushira mu ngiro umugambi urimwo amafaranga menshi kuko n'imigambi yindi yari yatangujwe itashoboye kurangurwa ico baciza ngo nuko iyo ntwaro yo kwirukanwa ikagenda ubutakigaruka inkuru twateguriwe na Dondo Diemba z'umutima. Ku munsi wa gatandatu w'indwi twaraye dusozereye igenekerezo rya 16 myandagaro umwaka wa 2025 niho hatanguzwa ibikorwa vyo kubaka ibarabara ry'indarayi igice ca Musongati mu Burundi na Uvinza mu gihugu kibanye ca Tanzania. Ibirori vyo gutanguza ivyo bikorwa bizotwara amafaranga arenga imiliyaridi 2 z'amadolari y'abanyamerika vyabereye ku mutumba wa Rubura uri muri komine Musongati intara ya Burunga bihagarariwe n'abategetsi b'ivyo bihugu uko ari bibiri. Iryo barabara ryose rero rizohuza ibihugu vy'u Burundi Tanzania na Kongo iharanira intwaro rusange. Mwishirahamwe orikome gishinze kugwanya ibiturire hamwe n'abasesagura amatungo ya leta basaba ko umugambi wo gutanguza iyubakwa ry'ibarabara ry'indarayi rizohuza ibihugu vy'u Burundi Tanzania na Kongo iharanira intwaro rusange wari ukwiye guca ushirwa mu ngiro vuba ngo kuko uzotuma imigenderanire iri hagati y'ivyo bihugu itsimbatara biciye mu guhanahana ibidandazwa. Umvirize Jean Claude Ndikumwami akaba ari umuhuzabikorwa mw'ishirahamwe Orikome ni ku majwi dukesha Radio Bonesha FM.
ni umugambi mwiza uzotuma habaho imigenderanire myiza, akazoba echange hagati y'ibidandazwa biva muri Tanzania no mu Burundi no muri Kongo, bigatuma twuzuzanya mu byerekeye iby'ibidandazwa. Mugabo icyo twashaka gusaba leta y'u Burundi cyangwa ubushikiranganji buri kurabiraba ni uko iryo barabara ry'indarayi bokora ibarabara rikomeye kandi rimeze neza rikwije ibyangombwa byose kugira ngo rize rirambe rigira akamaro abenegihugu bo muri ibyo bihugu byose bitatu. Ariko rero muri iryo shirahamwe barafise amakenga ko uwo mugambi ushobora guherera mu ntango nk'uko vyabonetse muri kahise. Tukaba dusaba yuko bitomera nk'indi migambi tumaze kubona aho usanga umugambi utanguye ugacupa hagati kandi batarawurangiza. Tugasaba yuko abari muri ivyo bokoresha ubwo buryo bw'imiliyardi 2 neza, ntihabemwo ibiturire, ntihabemwo ugukoresha nabi ubwo buryo, ntihabemwo kugura ibintu bidafise karite nziza, ariko babikoreshe neza. Tugasaba leta yuko bishiramwo ingufu kugira bize bigende neza, kuko bigenze nabi ni ceyi ku Burundi ni ceyi kuri ibyo bihugu bitatu. Bamwe n'abandi mu bumvise ivyo bivugwa na Olicom batomora ko ibiturire biranga abategetsi bakomoka ku ntwaro ya CNDD-FDD bitobakundira gushira mu ngiro umugambi urimwo amafaranga menshi, kuko n'imigambi yindi yari yatangujwe itashoboye kurangurwa. Ico baciza ngo nuko iyo ntwaro yo kwirukanwa ikagenda ubutakigaruka. Dondo Diemba z'umutima ndagushimiye kuri iyo nkuru hejeje kudushikiriza. Mu gihe abarimyi b'umuceri mu kiyaya ca Kumoso baraye basavye leta hamwe n'ihinguriro Fomi kunyarukana ifumbire totahaza igahabwa abarimyi bamaze kugaragaza ko bayikeneye mu kuyihira ntibacererwe gufumbira imirima yabo. Kuri wa 18 Myandagaro umwaka 2025 ubushikiranganji bw'uburimyi ubworozi n'ibidukikije bwasohoye ahubwo itangazo rijanye no kongereza ikiringo co kuriha amafaranga asigaye sorde mu kinyamazuru ku barimyi batanze amafaranga y'ingwati y'ifumbire n'ishwagara yo mu ndimo kwirima ry'ici ry'umwaka 2025 sezose mu rurimi rw'igifaransa. Abatari bake mu barimyi bamenyesha ko leta ikomoka umugambwe CNDD-FDD yamifise amayeri yo gusamaza abanyagihugu mu gihe bafise ivyo bayisaba, ariko mu gihe yoyo ifise ivyirondera ku barimyi canke abanyagihugu ikoresha umukazo. Ivy'iryo tangazo ry'ubushikiranganji mu byo bujejwe harimwo uburimyi, abo barimyi babona ko ari ukubahuma amaso ngo kandi bamwe igihe cyo gufumbira imirima yabo kiriko kirarenga, bagahamagarira abarundi guhaguruka bikureko intwaro y'ababeshi. Ni inkuru dushikirizwa na Ninete Nonsi Mutoni. Ikiringo cyo kurira amafaranga asigaye solde mu kinofunofu corangiye kwa 15 Myandagaro 2025 congerejwe gushika kwa 2023 Myandagaro 2025 ku barimyi batanze amafaranga y'ingwati y'ifumbire n'ishwagara kwirima ry'ici ry'uyu mwaka 2025. Ivyo biri mu itangazo ryo kuri uyu wa 18 Myandagaro 2025 y'ubushikiranganji mu byo bujejwe harimo uburimyi, aho mbere busaba abajejwe uburimyi guhimiriza abarimyi ku buryo atanumwe yosubira gucererwa kuriha amafaranga asigaye. Iryo tangazo rigira riti nduguruye twamugina ubushikiranganji bw'ibidukikije uburimyi n'ubworozi mu mugambi wo kuronsa ifumbire n'ishwagara abarimyi ku giciro kitavuna buramenyesheje abarimyi bose ko mu ntumbero yo korohereza abatari bwarihe amafaranga asigaye solde yo kugura ifumbire canke ishwagara ry'irima ry'ici ry'uyu mwaka 2025 saison 2025 ko bwongereje ikiringo cyo kuriha amafaranga asigaye solde kikazorangira ku igenekerezo rya 23 Myandagaro umwaka 2025. Ubwo bushikiranganji bukaba busavye bushimitse abajejwe intwaro n'uburimyi ku nzego zose guhimiriza abarimyi hamwe n'abahurikiye mu makoperative y'uburimyi yo ku mitumba ku buryo atamurimyi n'umwe yo kongera gucererwa mu kuriha ayo mafaranga asigaye. Nk'uko bisanzwe abarimyi bazoriha ayo mafaranga asigaye solde mu makoperative n'amabanki barihiyemwo amafaranga y'ibanze
avance 2025 A, B na C. Menye neza nta kindi kiringo kizosubira kongerezwa. Biruko mu gihe bamwe mu barimyi b'umuceri igisuru bari baraye bagaragaje impungenge nyinshi ko bashobora kudafumbira imirima yabo biturutse ku ikena ry'ifumbire bita totahaza. Abo barimyi b'umuceri bo mu kiyaya ca Kumoso bakaba barima umuceri kabiri mu mwaka, ni ukuvuga bawugemeka mu kwindwi ukera mu kw'icumi na kabiri hamwe n'uwo mu kwa mbere wera mu kwa gatanu. Kubera rero ico giterwa kiba canunuje isi ndimwa, ifumbire ya totahaza iza ari kirumara mu gusubiza akanoveri isi. Mu bubiko ahenshi muri zone Muhwazi canke Ikinyinya iyo fumbire ikaba itaharangwa. Bakaba bari baraye basavye leta n'ihinguriro ry'ifumbire FOMI ko totahaza yonyarukanwa igahabwa abarimyi bamaze kugaragaza ko bayikeneye mu kuyiriha. Inyuma yo kubona iryo tangazo ry'ubushikiranganji mu byo bujejwe harimo uburimyi, abatari bake mu barimyi bamenyesha ko leta ikomoka mu mugambwe CNDD-FDD ifise amayeri yo gusamaza abanyagihugu mu gihe bafise ivyo bayisaba, ngo ariko mu gihe yoyo ifise ivyo irondera ku barimyi canke abanyagihugu ikoresha umukazo. Ivy'iryo tangazo ry'ubushikiranganji mu byo bujejwe harimo uburimyi, abo barimyi babona ko ari ukubahuma amaso, ngo kandi bamwe igihe cyo gufumbira imirima yabo kiriko kirarenga. Leta mu gihe idafise ifumbire iha abarimyi ngo yari ikwiye kuvugisha ukuri ku kibazo iba yagize, narirya ngo ariyo iba yanduje amafaranga mu barimyi. Aho bigeze abo barimyi bavuga ko bamaze kurambirwa n'ububeshi bwa leta, abarundi bakabahamagarira guhaguruka bikuye kw'intwaro y'ababeshi. Arakoze na Ninete Nonsi Mutoni. Imyidogo ntiri mu barimyi gusa barishe ifumbire, iri no mu basirikare bahoze mu butumwa bwo kugarukana amahoro mu gihugu ca Somalia bagiheraniwe hamwe mu mafaranga bakoreye, bamwe imyaka 3 irarenga bagiheraniwe, mu gihe umushikiranganji wo kwivuna abansi Marie Chantal Nijimbere yashize ahabona inimero ya telefone abamukeneye bo mutorako 76 amajana 974 amajana 366. Bamwe muri abo basirikare bamusaba umupfasoni abazomuhamagara bitabane urupfasoni ntihagire uzomuronderanga mu bure nk'uko vyama vyagenze ku bandi bategetsi. Inimero z'abategetsi ngo naho zishigwa ahabona abenshi ngo barabahamagara bakabura uwitaba. Umushikiranganji Marie Chantal Nijimbere abasirikare bagiheraniwe bamusaba gukemura vuba ikibazo cabo, narirya bimirije kurungika abana ku mashure bakaba bugarijwe n'ubukene. Umwe muri abasirikare tumukurikire. Twebwe abasirikare duhanira udufaranga twakoreye two muri Somalia, ntawe uzi yuko tugiye guhozwa imyidogo n'amarira mu miryango yacu. Ibi tubivuga hejuru yaho umushikiranganji wo kwivuna abansi mushasha duheruka kuroswa, we nyene twagiye tubona imbere y'izina ryiwe ashizeko nimero ziwe za telefone. Kuri twebwe y'abasirikare uko tubimenyereye, ntawahora agenwa muri ico kibanza c'ubushikiranganji bwo kwivuna abansi yahora ashaka izo nimero za telefone. Ibi rero tukagira tuti kumbure byawugiye kuduha icyizere cy'uko tugiye kuroswa utwo dufaranga twacu. Ibi tukaba tubivuze hejuru yaho nyene uwahahora we nyene arinda agenda ico kibazo cyacu tukimutura, nawe nyene akatwemera ko agiye kugishikana twagereye ca leta kugira ngo tugurane utwo dufaranga mu gihe two twakoreye twaba tutarashika, ariko arinda agenda ata kintu kimwe adukemuriye. Twebwe tugira tuti rero ko tubonye umushikiranganji wo kwivuna abansi mushasha arinda ashikiye amabanga agashasha akora nimero za telefone, tutikumbure ngira ngo nawe bigiye gukemuka. Tukamusaba rero ko icyo kibazo yogifata mu minwe akaduhoza iyi myidogo yacu ikaduteranya n'imiryango yacu nyamyidogo yacu nyene, tukamusaba yuko yobidukemurira akabidushyirira mu ngiro. Kuri twebwe nyene abasirikare nyene duhariye udufaranga nyene twakoreye muri Somalia, reka hamwe na bagenzi bacu nyene bakukutse baragenda bagera nabo nyene baheraniye utu dufaranga. Izi nimero za telefone nk'uko twagiye turazihanahana twese, twasaba n'uwo mushikiranganji wo kwivuna abansi mushasha uzomwitura wese kuri telefone ko yomwishyurana urupfasoni, ko atomushira muri ba bandi bavuga ngo rindira ndaguha inyishu uwo munsi ugatinda ugahera, canke telefone bigasona ikihereza. Ibi tumusavye hejuru aho abategetsi benshi amanimero za telefone banka kuyitaba, canke bakaguha isango, yasango yagira basi ugatelefona naho nyene ntakwitaba, kakubwira inama ngo nafatiriwe ngo bangira ndi mu nama, bigatinda bigaherera iyo. Naha tugira tuti araba umupfasoni nyene yongera tubenye umushikiranganji wo kwivuna abansi mu butandukane bwacu bwose.
tukagira ko nyene tukamusaba kugira ikibazo yokidufatira mu minwe akakidukemurira vuba na vuba bwangu ihera batwegereje irungika ry'abanyeshuri ku mashuri iniforome n'amakaye si ikintu coroshe guca tukironkera udufaranga turetse ko n'agashahara dufata ari gato cane ugasanga wayisanzwe no mu madeni tukamusaba ko yokidukemurira mu maguru masha. Tubibutse ko imyidogo y'abo basirikare imaze imyaka 3 ishigwa habona ariko abategetsi ntihagire ico bakora. Abanyagihugu bumva imyidogo y'abo basirikare bakaba bama babahanuye kubona ko leta y'igitugu ya CNDD-FDD atawe igera umutwe baheze bifatanye n'abandi barundi bikoreye urusyo rw'iyo ntwaro baheze bagwikureko. Abanyagihugu b'Imatana mu ntara ya Burunga ntibagira amazi. Abo banyagihugu baja kwitura ibitaro by'Imatana bavuga ko bagenda bazi ko ku bitaro hoho hari amazi ngo yamara bayatumako mu mihana baturukamwo kandi baba basize mu makartier atayahari. Abanyamatana ntibatahura haja amafaranga y'amakori n'amatagisi mu gihe badashobora kuronswa amazi bakibaza ko aya mafaranga aja mu mifuko y'abantu. Abanyagihugu bo muri komine Matana mu ntara ya Bururi basaba uje gutanga amazi ngaha mu komine ya Matana akora ibishoboka byose batorose amazi meze ngaha kuri hospital kuko twebwe abanyagihugu tuza kwivuza ngaha kuri hospital Matana ugiye gushikana n'umugwayi bati nta mazi ahari ukabanza kuyatuma ko muhira aho muhira uva nawe we ntayo wari uhasize bagiti ko hahurira abantu benshi utigira ngo amazi yo ntijya acika ni ukuri kose birateye isoni kubona ngaha kuri hospital Matana nta mazi ahari mu makaritiye amazi ntahari tukabura icepfo ca ruguru ukibaza none abura kubera iki ubajije abo wumva bayakora arakubwiza ko ati byose si jewe bihagaze ko ati amatwi yo yarabonetse bati none ko yabonetse hoho iyo binica riguma rimwe nta yandi yo kwiragiza haba mu kwinjira nta ntuzanye nta rubini mwo hashira n'imiburi buri gaha kuri hospital Matana hakaba nk'amarubini ashaka kuri atanu ariko iyo binizana amazi ni rimwe ryonyene gusa umva ko yobaje bitegiso bashisiga umugwayi ngako agenda ku kilometero uteruja ku isoko y'ibifungurwa aho naho nyene usanga yakanye si kuri hospital ahurira abagwayi si mu makaritiye aho usamaza akakanira bino ni kuri kose turasavye ngahe Matana baturosa amazi tudasize inyuma no mu isoko y'ibifungurwa aho ntuzenya mu bwiherero atamazi ahari ibi bintu bimaze iminsi dusemerera ariko bamwe bakatubwira ngo rindira gushika no munsi no kuri birateye isoni kandi biranabaje ukibazana n'amafaranga atozwa cyane mu isoko y'ibifungurwa mu isoko y'impene y'intama ugahebura twebwe tutarabonye ngo baje mu mifuko y'abantu. Ikibazo c'amazi kikaba kimaze iminsi kivugwa mu mihingo itandukanye y'igihugu harimwo mu bisagara vya Bujumbura na Ngozi. Abanyagihugu bakaba bavuga ko batabona uko bazoshika ku mbona kazoza yo mwaka 2040 n'2060 batagira amazi meza. Intwaro ititwararitse gutorera umuti ibibazo bihanze abanyagihugu bikwiye gusezererwa. Reka twanduse mu buhinga bw'ivyuma baduha karuhuko duce tubandanya n'igice ca kabiri gihariwe ikiganiro. Ikiganiro ineza y'Imana kuri umunsi wa mbere igenekerezo rya 18 imyandagaro umwaka 2025 gishimikira ku ijambo ry'Imana riri mu gitabo ca Yobu ikigabane ca 18 kuva ku murongo wa 5 gushika ku murongo wa 6 gishikirizwa na Pastor Celeste Gahungu. Baramukije abandi ndabahaye mwiriwe bivanye naho umwe wese aherereye. Ibi ni wa mwanya wo kumviriza ikiganiro ineza y'Imana. Tugiye gusangira ijambo ry'Imana kuri uyu munsi riri mu gitabo ca Yobu igice ca 18 umurongo wa 5 wa 6 turasoma mu izina rya Yesu Kristo. Nukuri urumuri rw'umunyakibi ruzozima kandi urubeya rw'umuriro wiwe ruzokwaka umuco uzocura mwiza mu nzu yiwe n'itara rimanitse hejuru yiwe rizozima. Imana idutabare cane. Inshuti mugenzi uri kuranyumviriza n'iri jambo ry'Imana numvise twosangira kuri uyu munsi tubwira ku munyakibi. Imana yo mwijuru idutabare cane. Umunyakibi aragowe niyo majambo uyu munsi Yobu yavuze ku munyakibi. Ewe wa munyakibi we uragowe. Ewe we wica abantu uragowe. We unyuruza abantu ukabapfungisha ukabica ukabangaza uragowe. Kuko umunsi umwe urumuri rwawe ruzozima ahawe ntihabe hacibukwa amazina yawe yibagiranwe. Ndiko mbwira umunyakibi ahari hose hirya no hino kw'isi. Wa munyakibi wawe uri mu Burundi, wa munyakibi wawe uri muri Afrika y'Epfo, wa munyakibi wawe uri muri Sudani, aho uri hose ariko ushoboye kumvira ijambo, menya neza ngo igihe kimwe kubera ibibi wakoze byinshi nukuri urumuri rwawe ruzozima. Birese ukuzima gusa ahubwo ruzozimangana kuko ijambo ryatubwiye ngo ntiruzokwaka ndetse ngo nurubeya
rw'umuriro wiwe ntiruzokwaka ngo umuco ahari umuco hazohinduka hacura umwiza kandi ngo hazoba ari mu nzu y'umunyakibi niho hazocura umwiza ndetse ngo n'itara rimanitse hejuru yiwe rizozima kuko birashoboka uyu munsi ugasanga hari abantu bakora ibibi uko bishakiye ndetse muri ivyo bibi bakora akaba ariho bakura n'ubutunzi bwabo ugasanga inzu barazubatse barazisharije barakije amatara hirya no hino ku mpangu ndetse no ku mazu yabo hejuru ariko nagira nkubwire ngo ijambo ry'Imana yatubwiye uyu munsi nawe rirakubwiye ngo umunsi umwe utazi n'isaha utazi ngo n'itara rimanitse hejuru y'inzu yawe wa munyakibiwe rizozima. Imana idufashe cyane, si jewe ndabivuze, ni ijambo ry'Imana. Imana ishimwe kandi habwe icubahiro. Birashoboka ubipinga, birashoboka amajambo hakurya mu matwi uyumvise, ariko nagira nkubwire ngo uko wowe uri kose, waba uri hejuru y'abandi, waba warigize igihanganye gikomeye cyane abantu bose babona bakiruka bagatinya bakinyegeza, wewe waba ufise abakugendanira, yewe waba ufise abacunga ku rugo rwawe, nagira nkubwire ngo umunsi umwe urumuri rwawe ruzozima, udahevye gukora ivyo bibi ngo wihane, usaba imbabazi Imana, usaba imbabazi nabo bahemukiye wagiriye nabi. Nagira nkubwire ngo umunsi umwe urumuri ruzozima kandi n'itara riri ku nzu yawe, yewe n'amatara akikuje ahuba, akikuje urupanga, akikuje inzu yawe azozima. Mana ishimwe kandi habwe icubahiro. Nshuti mugenzi, wewe wamogoreye gukora ibibi, nagira nkubwire ngo gezaho, hari ababikora imbere yawe wewe utaratangura kubikora utaranabaho, ariko nagira nkubwire ngo abo bose baribagiranywe, ndetse naho bahora baba ubu harameze ibiti, harameze ivyatsi, hataha ibiyabo n'ibigomba. Mani rutabare cane. None we urinde wihaye kwica umwana w'umuntu atari we wamuremye? Urinde wihaye kwangaza abantu? Urinde wewe wihaye kunyaga amatungo y'abandi ku nkomezi zawe wihaye? Urinde. Nukuri urumuri rw'umunyakibi ruzozima. Yewe wa munyakibi aho uri hose, menya ko umunsi umwe urumuri rwawe ruzozima, ukibagiranwa, n'izina ryawe rikibagiranwa. Nagiye mbona abantu benshi bakoze ibibi, bari abantu bakomeye cyane, yewe bari barihaye amagaradi yo hejuru, bari abanyacubahiro batinywa mu isi, aho bashitse abantu bose barunama. Ariko nagira nkubwire ngo iki gihe tuvugana ahabo ntihacibukwa, nta n'ubuza amarengero yabo. Mani dutabare cyane kandi Imana itugirire neza. Abantu benshi bakora ibibi, iherezo ryabo riba ribi nyene. Abantu benshi bishize hejuru, iherezo ryabo riba ribi nyene. Imana ishimwe kandi dutabare cyane. Byari bikwiye gutubera akarorero, kuko hari abantu benshi, ndetse na Bibiliya igenda itubwira. Hari umugabo yitwa Hamani, yari yarishize hejuru, yari yarigize igihanganye gikomeye cyane, ahaciye abantu bose barunama. Ariko hariho umugabo umwe yitwa Morodekayi, yamahagaze ku irembo, ararahiye ati sinzigiye nunamira uwo mupagani, kuko nzi ko ari inkozi y'ikibi, nzunamira Imana yanje gusa, kuko ari isumba byose iri hejuru ya byose. Uwo nawe ndamusengere, Imana izimusubize hasi. Imana yo mwijuru idutabare cyane. Igihe kimwe Hamani afata ingingo yo kubamba Morodekayi, kuko yari yarigize igihangange, yabona ko yica uwashaka, agapfungisha uwashaka, akangaza uwashaka, akanyaga uwashaka. Ariko hari hageze hogera kwisimbo y'inuma kuri Morodekayi. Yari yarafukamiye Imana, yari yarubasha Imana. Aho yari yateguye kubamba Morodekayi, igiti yari yateguye kubamba ko Morodekayi byarahindutse, abari bakibambwa ko, ahubwo Morodekayi yambikwa icubahiro kiruta ico Hamani yari afise. Imana yo mwijuru idutabare cyane. Byari bikwiye kutubera akarorero, wakwishira hejuru, wakwigira igihangange, amateleviziyo n'amaradiyo bikakuvuga bikakwerekana. Ariko nagira nkubwire ngo igihe cyose uzoba ukiri kurakora ikibi, ukorera ikibi ubwoko bw'Imana, ukorera ikibi abo mubana, ukorera ikibi abo muvukana, ukorera ikibi abanyagihugu nkawe, ukorera ikibi musangiye igihugu, nagira nkubwire ngo igihe kimwe itara ryawe rizozima kandi rizimangane burundu, ahawe ntihabe hacibukwa, amazina yawe yibagiranwe, n'umuryango wawe wibagiranwe. Imana ishimwe kandi habwe icubahiro. Simbona impamvu abantu badashobora gutahura. Hari benshi dukwiye gutanga kuko uburorero, nawe urabazi kandi urababona. Bamwe bavundiye mu mpimba, bari bihangange, imodoka zarabagendanira, yewe abafise inkoho zikomakomeye bagenda imbere n'inyuma. Ariko uyu munsi baryama kwisima, itara ryarazimye. Imana idutabare cyane. Hariho n'abandi batakivugwa, atawuzi iyo bageze. Amatara yabo yarazimye kubera bari abanyakibi. Ariko amatara y'abagororotsi azohora yaka, ndetse yake mu nzu zabo, yake ku miryango yabo, yake ku ruvyaro rwabo. Imana ishimwe
kandi habwa icubahiro. Hinduka, garukira Imana, uyubahe, wubahe ikiremwa muntu, wibuke ko uwo muntu ugirira nabi ava amaraso nk'ayuva. Imana yo mwijuru ishimwe kandi habwa icubahiro. N'aya majambo y'Imana rero nshuti mugenzi wawe kwanyumviriza muri kino kiganiro ineza y'Imana, naye numva twosangira kuri uyu munsi. Abayumvise mwese, Imana yo mwijuru ibagire neza. Tugiye gusenga Imana. Mana ugira neza, Mana ugororotse. Ndagushimiye cyane ukuntu ugenda uturinda ijoro n'umurango. Ndagushimiye ukuntu ugenda uturinda mu bikorwa dukora. Ndagushimiye ukuntu urinda imiryango yacu. Ndagushimiye ukuntu urinda ababanyi. Izina ryawe rihabwa icubahiro. None rero nyakubahwa, wowe uhindura ibyanse guhinduka. Nyemerera Mwami urambura ukuboko kwawe, ukore ku muntu wese w'umunyakibi, umuhindure kuko urabishoboye mu izina rya Yesu Kristo. Maze nyakubahwa hahinduke benshi mu izina rya Yesu Kristo. Amahoro yawe Mwami adatangwa n'abisi, aganze isi yose, aganze Burundi, aganze Rwanda, aganze Tanzania, aganze Afrika yose mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze ndagushimiye kuri Imana ugira neza. Senze nizera ko byose ubyumvise mu izina rya Yesu Kristo, senze nizeramo. Amen. Shalom, shalom.